Tá mé an bhródóil bheith an Seirbhísí tlí a chur fáilas Gaeilge. Mórm sa tá sé an tábhachtach, tá tú ná daoine bhfuil Gaeilge acu a chur ar gompórt, agus tá tú ná an dlí a bhíú dó in sa teanga go fearlómh, agus tá sé sin an tábhachtach, so tá mé an bhródóil lei sin. Teagan clíntisteach an seo nach bhfuil an Gaeilge acu agus feiceann siad an stáisiúnacht agus na troirche atá san éifig as Gaeilge agus smálópa sin eáil agus cé nach bhfuil mór an Gaeilge acu. Úsáin siad cúpla focail linn meall go bhfuil muidir an Gaeilge a úsáid. Tá muid chur cuairtaí Gaeilge ar fáil go lídóirí agus go rúnaí faoi chóirtaí dlí, agus tá muid chur podcastí dlí ar fáil an Gaeilge go scoileanna agus go bunscoile. De réir bunracht na hhéir is í an Gaeilge an chéad teanga náisiúnta. Meall ar an stadas sin san munracht tá an buntáistí a hagann le bheith an Seirbhísí dlí a chur ar fáil as Gaeilge. Mar hampla, nuair atá na cuairteannaí ag léirú dlí agus má tá difriúcht idir an leagan béarla agus an leagan Gaeilge, is ag an teasc Gaeilge a bheith an forlaireamh.